Fabakary Tombong Jatta. Fabakary Tombong Jatta. Hee, ka a fo ti ka fo. Laaji, danjere telefon moo le be ke la ɲaameŋ. Fabakary maloo bee siyota i la. I ye a loŋ muŋ mu problemoo ti? I faŋo dahandiŋ. I faŋo dahandiŋ, baroo be hayiti hayiti la. Ite la keebaayaa be daamiŋ bii, i be sanji 80 le bayindi bii. Kaatu i be 70, niŋ i maŋ wo soto, i be 70, because i jiibee kotoota le. Aniŋ kayitoo niŋ i ye a muta teŋ, i ɲaalu faŋo, niŋ i maŋ specsoo be i ɲaato, niŋ i maŋ a janaa jiibee kuu faŋo, i buka lafi ka a reeti noo. Feŋ te i la keebaayaa. I ɲaa faŋo kotoota le. Niŋ i be diyaamu la, i ɲaa ka jiyo bo le, i daa be jiyo bo le, i keebaayaata le. Ite diyaamu, biriŋ sanji jelu be Yaya Jammeh la National Assembly, i ka député diyaamoolu bee ke. I taata fo i kotoota saayiŋ. I maŋ feŋ soto noo Barrow bulu. Niŋ Adama Barrow lafita ite la bii, ite maŋ ɲaŋ na sii la wo, ite ko i ka taa muru National Assembly le, puru ka taa i kaŋo jandi jee. Sembe te i la. I diyaamu ɲaa faŋo, niŋ i be Gambia bee le ye a je, niŋ ite be diyaamu la faŋo, niŋ i maŋ kayitoo janaa faŋo jiibee ko, i be a muta la i buloo kono, i ka a jiibee teŋ. Labaŋo la doo bi jee faŋo, moolu le be a fenke la i ye. Feŋ teŋ, i ɲaa, i kotoota le. I kotoota le, i keebaayaata le. I maŋ kendeyaa wo kaŋ, diyaamoo faŋo ka i batandi le. Because i ye i la life bee ke député diyaamoo le. Bii tiloo la Adama Barrow maŋ palaasi dii ite la, fo niŋ National Assembly palaasi kuwo. Ite la keebaayaa be ɲaamiŋ teŋ. Niŋ ite dunta niŋ National Assembly kono, i be buutee la le, fo i ye i siti. Kaatu i keebaayaata le. I te keloo ke la noo. I te keloo ke la noo. Anduŋ ɲinaŋ moolu te ali fili la jee de. I ye a miira National Assembly, ali bi taa la jee de, rancayaa la. Wo te ke la noo. Ite la keebaayaa be ɲaamiŋ, niŋ ɲoo puusaŋ puulu, ite moo niiti jee. Adama Barrow ɲanta ke ambassador le ti, i keebaayaata le. A fo a ye i ke ambassador faŋo ti, i ye i daa bondi politikoo, i ye tara i la ambassadoryaa faŋo, a bena Ala ye i maakoyi, i ye i deyi, kaatu maloo miŋ be i kunto, hani i keta ambassador ti, a te bo la noo. Bari still, i si i dahaa. Still, i si i dahaa noo kaŋ jara jara diyaamoo la. It's very sad and shameful and disgrace to you. Aniŋ i la kabuduwo moolu minnu ko i ka i congratulate. Shame on you people. Atelu bee mu hypocriteolu le ti. Because atelu bee miŋ ye Fabakary puusi niŋ kuwo kono, a faŋo ye a faŋo puusi jee. A hadumeta le. Seedy Njie ye a muta, a ye a samba Barrow yaa biriŋ 2017. A maŋ a kuŋo bondi. A ka Yaya Jammeh la patiyo le taa. A ka wo le hijack ka taa a dii Barrow la miŋ ye a loŋ ko, miŋ ye moolu la bankoo kasaara niŋ criminal niŋ tapaleelu. A ko m batu, ŋa taa ŋa niŋ patiyo taa ŋa a dii n na hadumoo. Hadumoo niŋ Ala ye i jankaŋ kati wala Fabakary i maŋ kuu je. Ala buka juloo duŋ a ka a joo le, Ala niŋ niŋ sunkaroo horomoo. Ite maŋ kuu je foloo Gambia bankoo kaŋ. Miŋ mu i la kayiroo ti. Niŋ National Assembly billahi wala niŋ i dunta jee, i be regret la miŋ na i dunta jee. Kaatu moolu le te a tu la i ye. Moo te a tu la i ye de. Niŋ i be lipa la niŋ palee kono, a te bayi la. A te bayi la, sembe te i la. I kotoota le, i buka, hani kayitoo niŋ i be a karaŋ na saayiŋ. Niŋ i maŋ a muta kuu teŋ faŋ ka a nakindi i ɲaa faŋ bala, fele ma i ka i kuŋo jimindi. Niŋ i be kumoo doo fo la, i ka i kuŋo ke teŋ ne. Moo bee le ɲaa ka a je. I keebaayaata. I daa be jiyo bo la, i ɲaa be jiyo bo la. Because niŋ i ɲaa ke, i ɲaa niŋ, niŋ i be kayitoo faŋ karaŋ na, i ka a ke ɲaamiŋ, moo bee ye a loŋ ne ko i ɲaa niŋ problemoo loŋ. Sanji jelu ite be niŋ National Assembly to, Yaya Jammeh waatoo. I naata naŋ bii, i maŋ tara jee, i be i la kuuriŋolu la. Ala be i sutura la. President Jammeh la patiyo biriŋ i ye a muta, APRC, moo bee ye i horomo, moo bee ye i buuɲaa. I maŋ tara dookuu la, bari i ka miŋ soto. Doolu be niŋ National Assembly buloo buka laa a kaŋ. Ite ye wo loŋ baake le. Bari i la hadumoo, ali la hadumoo niŋ ali la foroyaabaliyaa, aniŋ ka greedy, wo le ye i bula niŋ masiiboo kono bii. Ali ka miŋ fo ko, haa, fo ɲiŋ kuwolu ye, Fabakary maŋ lafi, i la groupoo moolu. N ka minnu je ko i be a safeerindiŋ meseŋo la. Haa, fo ɲiŋ kuwolu maŋ lafi Fabakary la, Fabakary ye a kata le, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Mandinkayaa te niŋ to. Mandinkoolu le ye i bondi atelu to. Atelu maŋ ke foro ti. Mandinkayaa te niŋ to de. Niŋ Yaya Jammeh lafita tribalist la, Yaya te a la patiyo dii la ite la. Fo ite leŋ jamaa ti. Ite ye moolu le kele jaŋ, ali niŋ M.A. Bah wolu, ali ye i bee kele jaŋ ne. Ite be partiyo ɲaato, moolu ye horomoo dii i la, i ye buuɲaa dii i la. Yaara faŋ biriŋ 2017, i be ɲiŋ M.A. Bah kuu keloo miŋ bee la nuŋ faŋo, biriŋ 2017, ite ka taa Barrow yaa. Fabakary, Ala maa ka juloo duŋ a ka a joo le. Niŋ National Assembly maŋ ke i la dulaa ti, i la kuwolu ɲanta tambi la ɲiŋ na le, Barrow la karoo la. Kaatu biriŋ 2017 ite be taa Barrow yaa, i be 419 ke la. I be taa Barrow yaa, i be 419 ke la APRC-nkoolu la. Barrow maŋ naa palaasi dii ite la Gambia kono fo ka i murundi National Assembly kono. I la keebaayaa be ɲaamiŋ teŋ, i ye taa kaŋ jarajarandoo la jee. Kaatu i keebaayaata le. Kayitoo niŋ i be a karaŋ na, i la ɲaa niŋ, wo le ye i batandi faŋo, kaatu niŋ n ka a je le niŋ i be kayitoo faŋo karaŋ na, i ka a muta ɲaamiŋ, aniŋ i ka a ke ɲaamiŋ. I ye taa National Assembly, i niŋ moolu be wuuri la ɲoo kaŋ jee. I be buutee le woto la fo i ye siti. A te baayi la. I ye a meŋ National Assembly be ke la ali ye wo le ti. Puru Adama Barrow ye ite taa, i ye naa sii jee, i ka Adama Barrow la baaki jee, i be kuwolu ke la. Shame on you. A naa ambassador palaasoo dii i la. Baa i taata jee palaasi ɲiniŋolu la, minister postoolu lemu, fenkoolu. Niŋ i maŋ wo soto noo, a faŋ ye ambassador palaasoo dii i la. I la keebaayaa be ɲaamiŋ, niŋ a ye a dii i la, i taa sii i ye i foɲondiŋ diyaamu girigiroo la. Because maloo miŋ be laariŋ kunto, aniŋ ambassador le dii i la, a te bo la noo, bari wo le be i maakoyi la faŋo. I ye i niyo, i ye sii damandi, i ye i foɲondiŋ. Wo le ye fisiyaa ka taa muru National Assembly, i la time, i la keeɲaa be ɲaamiŋ, aniŋ i la time be ɲaamiŋ biitiloo la. I ɲaa le maka jeeroo ke a ye correct. Niŋ i be kayitoo read la, m bee ka a je le i ka a ke ɲaamiŋ. I daa be jiyo bo la, i ɲaa be jiyo bo la. Haa. I niŋ minnu doolu mu fulaŋo ti, wolu maka ke wo ɲaama de. Kaatu Ousainou Darboe mu ŋa a je le, a maka wo ke de. Bari ite ɲaa ka jiyo bo la, i daa be jiyo bo la. Kaatu i la, maybe i ɲaa la keeɲaa. Yoo, i faŋo dahandi. I la ɲiŋ kongira miŋ nafaa feŋ ne, maloo le be laariŋ kunto, niŋ maloo duŋ fo saayaa. Because ntelu ye a fo i ye le, Fabakary, ntelu maŋ bo i kaŋ, Noto Alliance maŋ bo ite kaŋ. Ite le ntelu jamfaa, Ala be seedeyaariŋ wo la. Woto ite moo jamfaa la, ite ye a miira ko Ala be wo punish la le, never. Mansa Tallaahi maŋ ke fula ti, kiliŋ ne mu a ti. A ye duniyaa daa tooɲaa la, a naa baŋ na tooɲaa la. So ite te sii la koteŋte, i ye naa sii, i ye a miira ko Ala ɲanta ite faasaa la le. Sanji jelu moolu be ite nooma, sanji jelu, biriŋ 2017 Yaya fintita bankoo kaŋ, APRC diŋolu bee be ite nooma. I ye M.A. Bah wolu bee kirikiri jaŋ, i ye moolu kele jaŋ, moolu be i nooma. Moolu be ite nooma. Fo ka naa bula bii la. Fo last minute, moolu naata i la bandiyaa tara, kumoolu starta fo la. I be kuwolu dindaa la doroŋ, i be kali la Alkuraanoo la, i be kali la, i be kali la, i be kali la. Ko ite te President Jammeh jamfaa la. Niŋ i ye i faŋo fintindi, i ye i faŋo balabala diyaamu naa a banta. I ka kuwolu muta, i be kodoolu muta la Barrow bulu. Fo Ala si i yankaŋ kati. Keebaa miŋ taata fo a keebaayaata. I ɲanta sii la bii i ko alhamdulillahi. Bari ite maŋ sii bii, alhamdulillahi, i maŋ a soto noo. I niŋ niikuyaa niŋ niitooroo. Feŋ te i jikoo. I la foroyaabaliyaa, wo le ye wo sii i la. Wo mu maasiiboolu ti. I la ɲiŋ kibiroo niŋ National Assembly maloo miŋ be laariŋ i kaŋ Gambia, because i maŋ ɲiŋ wish. I ye a wish le, i ye fooɲi win. Bari ŋa a fo i ye le, Yaya Jammeh le baraka te ali ti. A baraka baa te i ti le. A baraka te i ti le. Fooɲinkoolu, ite te i ɲaa duŋ na wolu la, wo le ye naa i ɲaa duŋ i faŋolu la. Adama Barrow te a ɲaa duŋ na fooɲi la. Yaya Jammeh bota bankoo kaŋ. Adama Barrow ko fooɲi te i niyo jii la. Ite Fabakary faŋo ɲoŋ tapalee ɲoŋ dinkuruŋo. Ite faŋo ye ɲiŋ bee loŋ jaŋ ne. Ali la groupoo bee ye ɲiŋ loŋ jaŋ ne. Ali ko Adama Barrow ko fooɲinkoolu te i niyo jii la. Ka fooɲinkoolu naji, ka Senegal soojari baa butu. M be sunkaroo le kono. Macky Sall niŋ a la ɲiŋ moolu, ka i dundi naŋ Gambia kono, ka a fo i ye taa sii Fooɲi, ka i toca jee, ka kuwolu ke i la. Haa? Kaatu i ka i toca le, because moo niŋ a niyo maŋ diyaa. Tocaroo loŋ. Aniŋ i maŋ busoo laa a kaŋ. I te suutoolu sii noo la a ye correct. I be duŋ na Casamance le kaŋ. I ko itelu ka wolu bundi Gambia kono, Fooɲi kono. Ali bee ye wo je jaŋ ne. Biriŋ wolu maŋ ke faŋ, biriŋ Senegaleelu dunta Kanilayi, ka Yaya la feŋolu bee joronaali, ka i bee waafi, ka i bee kasaara, ka i bee suuɲaa, ka i dundi Senegal kono. Alitelu dinkuruŋolu bee ɲaa ye wo je jaŋ ne. Ite Fabakary niŋ i la tiimoo. Ali be kuwolu layi la moolu ɲaa la, ali be kuwolu layi la, a tara i be 419 na, a tara i dangerous te, ite kuruyaata. Billahi Fabakary Tombong Jatta. Niŋ i maŋ moolu apology, I maŋ Yaya Jammeh apologize, i maŋ apologize ke, i maŋ apology ke, i maŋ moolu apology. Fabakary, billahi wallahi tallahi, i la baŋo te ɲiiɲaa la. N ko Ala maka juloo duŋ a kaaju, kaatu moolu la niikuyaa miŋ, moolu ka i dankoo miŋ ke, niŋ i ye wo loŋ. Aniŋ biriŋ i ye moolu jamfaa fo bii la, a be moolu sondomoo kono ɲaamiŋ. Niŋ n ŋa i jiibee, niŋ n ŋa i keeɲaa jiibee, niŋ i la niŋ kabudoo, n kijoo tiita ali la le. Ala te i fili la jee. Anduŋ i te siraati tee la muk, i maŋ i londi. Nte le ka a fo ti kafoo, nte le ye a tinna moolu ka kodoo laa, nte le niŋ i ka a laa ɲoolu, nte le kafoo niŋ nte le mu. Ala taa ko la nte le mu. Moolu ka a ɲiŋ ko, kafoo bee, ali ŋa a dii Fabakary la. Because of Yaya Jammeh le la kuwo kaŋ, ŋa i muta wo la. I ye moolu la kodoolu domo, i ye moolu 419, wuliyaalu fota moolu ye, ali ka moolu la ke fenkoo ti, fulubooloo ti, ka moolu paasiŋ paasiŋ, i be Alkuraanoo kali la, i be Ala kali la, fo i ye yankaŋ kati, fo i ye halaki. Because Ala, moo moo ka Ala kali wuliyaa la waati wo waati, dimbaayaalu ɲaato, minnu ye ŋaniyo soto i ye, hope soto i ye, i ye i muta ŋaniyo la, i be wuliyaa fo la i ye ɲaatiliŋo la, i be a fo la i ye ko teŋ, i be Ala fo la, a tara i be miŋ fo kaŋ wuliyaa loŋ. I ye i la kodoolu ɲika i ye i dii i la, i laata i la, i lannayaa soto i la. I jawoo mu miŋ ti, ite faŋo jawoo mu miŋ ti, i ye a loŋ ko i jawoo le Adama Barrow ti. Kaatu i be APRC le kono, moo miŋ naata a ko a be APRC, ka n bee turutumbuŋ ka n faa, i jawoo maŋ tambi wo. I ye feŋ wo feŋ soto, i ye a soto Yaya Jammeh waatoo le. Firiŋo niŋ maakoyiroo niŋ kuwo miŋ, i ye a soto Yaya Jammeh a la waatoo. Bari fisiriwallee maŋ ke feŋ ti. National Assembly. N ka National Assembly kumuri. I maŋ kuu je foloo. I ye a loŋ ite le be, i la keebaayaa be temboo miŋ to. Ka taa National Assembly, aniŋ i be kayitoo read la. N ko moo bee le ka a ke. I ka i ɲaa loo kayitoo kaŋ ɲaamiŋ, i ɲaa be jee bo la, i daa be jee bo la. Shame on you. Ite maŋ maloo je foloo, bari ntelu ye a fo i ye de. Ala maŋ ke fula ti, kiliŋ ne mu. Ite te moolu jamfaa la, i ye moolu toora, i ye moolu niyolu kuyandi. Ite ko Ala ye naa buloo kosi i ye. I maŋ kuu je foloo. Ite, i la moolu miŋ ka a fo ko haa, fooɲinkoo, kaatu ŋa a je de. I la ɲiŋ rancaŋolu miŋ doolu be i nooma teŋ, ali la ɲiŋ kiliŋ kiliŋolu, n ka a je i ka safeeroo ke. Haa, I think that Foni people, because of tribalism, they don't give Fabakary. Because ite mu muŋ ne ti? Jaata. Jaata be Mandinkoolu kono. I be Karoninkoolu kono. I be Joolaalu kono. Jaata. Jaata kontoŋ. Ite si i faŋo bondi noo niŋ siyo bee kono baŋ? I faŋo keseŋ. Ite ka kontoŋo miŋ fo. Mandinkoolu faata ite la le. Joolaalu faŋo faata i la. Karoninkoolu faata i la. Kaatu ali maŋ foroyaa le. I ye i la foroyaa le tiɲaa. Niŋ i ko i mu Mandinkoolu ti, Mandinkoolu ye a loŋ ne ko Joolaalu maŋ ite fisiriwalleeyaa de. Mandinkoolu, wolu ye a loŋ ne ko Fooɲi bee ye ite faasaa jaŋ ne. Mandinkoolu ye a loŋ ne Fooɲinkoolu bataata ite ye, borita ite ye, kaatu i be Jaata. Niŋ i ko Jaata, Jaata be Joolaalu kono. Niŋ i ye i faŋ bondi Joolaalu fanaŋ kono, i ko ite maŋ ke Joolaa ti. Jaata be Karoninkoolu kono. Niŋ i ye i faŋ bondi Karoninkoolu kono, i ko i mu Mandinkoo ti. Fine, baayi Jaata be niŋ siyo bee kono. Haa. So niŋ ŋa mara suruwaalu fanaŋ Jaata be i kono. Niŋ i ye i faŋo bondi wolu kono, i ko i maŋ ke wo bee ti. Fine, ite be miŋ ti ite le ye a loŋ. Bari Gambia bee ye a loŋ ne ko Fooɲi maŋ tribalist use ite la kuu to. Fooɲinkoolu maŋ ite bula ite nooma ka i faasaa, ka n doo ye, ka keloolu ke, ka i defend. Fooɲi fondinkee bee ka bula ite nooma, niŋ ite be finti la Kombo kono. I la talindiŋ ka faa le tep. Kombo, biriŋ Fooɲi fo APRC diŋo be Gambia daa wo daa, niŋ miŋ si paasoo soto noo, i bee ka bula ite Fabakary nooma. Niŋ i ye rally kiliŋ, niŋ buffer zoneolu to, rally ka faa le tep dulaalu to, Fooɲi bee ka tii naŋ ne. Kombo moo wo moo be APRC, be Yaya Jammeh nooma, niŋ moolu miŋ mu foroo ti, i maŋ bo Yaya to, i bee niŋ gele gelelu ka naa le, moolu ye naa biriŋ dulaa bee ka faa le tep. Labaŋo le, moo doolu si a fo i faŋ ye ko, agency si a fo i faŋ ye, hee, niŋ moo bee le siyaa, woto m maŋ a miira niŋ bee mu Gambianolu. I ye a miira niŋ maŋ ke Casamance, wo bee ka, ko i ka n sympathize, bari faŋolu ka a loŋ ne ko Fooɲi bee be i kooma le. APRC diŋo be Gambia kono, minnu maŋ Yaya jamfaa, i lafita Yaya la still, i bee ka bula ite Fabakary nooma. Moo bee be i ŋaaɲandi la, i fuyita. I niŋ i la tiimoo moolu, ali ko naata, ali ka loo mayikoo to. Ali ka a fo naata le miŋ fo APRC, wo le ka ke. Ali ka Barrow tuloo ka wo moyi. Barrow ye a miira ko bituŋ wo atelu le jatoo kaŋo kati. Biriŋ 2017, i niŋ i la kabuduwo ka taa Barrow nooma, ali ka taa kodoolu taa. Ali ka taa. Ali be wuliyaa fo la moolu ye. So niŋ ali ye Radi le kumandi, ali ka a tandi Barrow la ko Radi fele, ntelu le APRC ti. Niŋ i la kaburuwo, niŋ ali be diyaamu la, moo bee ka ali la kumoolu moyi. Ali be sapu la, ali la diyaamu ɲaa la, moolu ye a faŋ saayiŋ Gambia bee ye a loŋ ko, ye a faŋ ali be niŋ kuriyaa la. Ali ka a tandi Barrow la ko, ate le la taa mu APRC ti. I ye a je meŋ no more. Haa, ka pretend. Bari ŋa baa futuwo tandi i la tiimoo bee la. Ali maŋ kendeyaa. Ali dinkuruŋolu. APRC diŋo be Gambia daa wo daa, moo bee le bota i to. I la rancaŋ gurupoo niŋ cagoolu, jee halakiriŋolu miŋ ye a loŋ ko ka moolu, i be futuwo la, i be jeenoo la. Ŋa i bee loŋ, i la niŋ cagayaa niŋ APRC kono, i meeta a la, ali niŋ minnu ka mbaraanu ke. Ali la kaburuwo, ali ka minnu raawu raawu. Wolu le bulata ali nooma, niŋ kiliŋ kiliŋolu, rancaŋ kiliŋ kiliŋolu miŋ maŋ kalaŋolu loŋ. Ali niŋ wolu le taata ɲoo la. So ate le APRC tee ɲaadii? Ale, majority bee be Yaya Jammeh nooma. Biriŋ i ye wo ke Yaya la, i ko ite le barakata, i ko i lafita congress o ke la pour que Yaya too bondi feŋko bala. Janniŋ i be a ke la moolu ye i kaba kunkuŋo buta. Ŋa i dabo kunkuŋo joloŋ. Wuroo kumata. I maŋ haali. I naata seenaŋ koteŋ de. Ali ko by force fo ali niŋ Barrow ye laa ɲoo kaŋ. Ali ye crime o boyi Yaya kaŋ. Ali ko kaatu Yaya miŋ fo wo te ke la. Ate le miŋ fo wo le be ke la. Yaya ye baa futuwo, i be a loŋ na ko ntelu le baa fututa le ti. Yaya Jammeh. Wo le mu ite ke la ɲoo ti Gambia kono. Ali la niŋ kabuduwo niŋ rifirafa moolu. Niŋ a naata niŋ bankoo kaŋ. Billahi wallahi tallahi Tomboŋ, wolu i be a loŋ na ko be i maŋ ko. I maŋ kana de. I ye a loŋ wo saŋo la i ko UDP nkoolu ye i la koridaa mala le. I ye a loŋ i ka tu wo le diyaa. UDP meeta i la kuriyaa je la le. Long, long time. I ye niŋ je, i ye a loŋ ko i be Yaya faŋo bala le, i maŋ lafi Yaya la, bee mu dinkuruŋolu le ti. I meeta a je la le. Wo le ye a tinna biriŋ i naata naŋ doroŋ i ko Barrow ye ko haa, Ousainou Darboe bayi. Nte be n na patiyo dii la, nte le taa mu APRC. I ye miŋ fo APRC, wo le be ke la. Yaya miŋ fo wo te ke la, Yaya is gone. I ko Yaya taata le, a te muru la noo jaŋ. Ali ye wo le miira. Ali ko Yaya te naa muru la Gambia. Ali bee ka ba, man, bari n be sunkaroo le kono. Kuu doolu be jee n ka lafi la a fo la. Bari ali be bee tu la. Ali maŋ bee so la siimaa la naata. Yaya Jammeh be Gambia kono, ali maŋ bee naali bee so la siimaa la, wo luŋo. Ŋa wo feke. Ali maŋ kana de, atelu. Moo furinnu. N bi taa ali bee kama la ali la suwolu kono. Ali la niŋ nonsense yaa ŋa ali samba. Court buŋo wo to niŋ ali te danna jee. Moo kurunnu. Ali i miira niŋ Barrow be taa la down niŋ bankoo kaŋ, ali te le te kana la. I maŋ jee bee soora le. Ko niŋ bankoo anytime niŋ kendiŋo niŋ is going down. Because wuliyaa niŋ tapaleeyaa ye wo le fo. A maŋ election o win, ite ye wo loŋ baake, ite Tomboŋ. Ali la kabuduwo bee. Wo le ye a tinna Gambiyanolu ye baa futuwo tandi a la niŋ election o. Niŋ député election o. Ite moo fuurimmaa. Keebaa miŋ maŋ malu soto. Sanji 80 labayindi. Ala maŋ mantaa bee tee. Feŋ te i jikoo, Ala te mantaa bee na noo i ye. Because i ye tapaleeyaa niŋ criminalyaa miŋ fo moolu ye, i ye moolu disappoint o miŋ ke, Ala te i fili la jee. Wo le halakoo niŋ niikuyaa be laariŋ i kaŋ Tomboŋ. Tomboŋ i be halakiriŋ, because i maŋ happy. Aniŋ i ye diyaamu ɲaa niŋ i keeɲaa je, i ka a loŋ ne i maŋ kontaani. Because i ye miŋ miira i maŋ wo je, i maŋ miŋ miira Ala ye wo le fintindi i ye. Because ite ye a miira ko niŋ i ye Yaya Jammeh la patiyo, i ko Barrow ye ko nte le taa mu niŋ patiyo ti, Ousainou Darboe wolu bayi, nte be APRC dii la, APRC bee be n na under le. Ali la kabuduwo bee, niŋ ali be diyaamu la miitinoolu to, n ka a je le ali ka ali sisoo konkoŋ ɲaamiŋ. APRC! APRC! Wali. Moo furinni yaa be niŋ bankoo kaŋ, ali bee si ali daalu sorondi fenkoo tondi faŋ. I ko stick teŋ de. Master stick fo gorilla stick. Ali be ali daalu soroŋ na niŋ gorilla stick. Ate le malubaliyaa kuwo. Yaya ko mala wo ti. APRC! APRC! Hee, ntelu be wuuri la, wuuroolu be kuma la. Moolu ka taa niŋ i kuŋo la, tipoolu be fayi la. Keelu be naafoolu fayi la. Doŋolu be ke la, moolu si i doŋ fo i siŋo le boyi. Ali be trawtoo kili la. Wuuroo kuma la. Asobiilu be taa la, buloolu be kosi la ka tu wo doroŋ naŋ. Ali te a fo la moolu ye ko, ali ŋa kayiti safee, ŋa loo duniyaa kono video le, ali naŋ video, ka a tandi ko we need Jammeh to come back. Ali nene moolu bee ke, siiɲaa kiliŋ faŋo miŋ ŋa kayitoo samba wo tapaleelu. Ka loo loŋ, ka rally kiliŋ loŋ, ka four race loŋ, four race, waati waati, kodi baalu be taa la moolu bulu. Doolu be ali solo kodi baalu le, wolu be niŋ bankoo faŋ kaŋ because of Yaya Jammeh la kuwo. I be kodoo collect la daa wo daa biriŋ tubaabuduu fo Gambia kono. Ali be kodoolu bee bumbayi la, i be wuliyaa fo la moolu ye wo kaŋ. A tara i ka miŋ taa Barrow fanaŋ bulu, wo niŋ wo maŋ kiliŋ. Ite ye a miira Ala be i faasaa la, i be halaki la, i be bankoo kaŋ, Ayatul Kursi horomoo kaŋ. Sunkaroo neemoo niŋ a horomoo niŋ a buuɲaa, i te kontaani. Niŋ i maŋ, maale ka fo, i maŋ apology ke, i maŋ a fo ali yamfa n ye. Adama Barrow naka Fabakary, Adama Barrow be maloo miŋ kono, kuu bi naa le ite kuŋo to, ite. I niŋ i la kabuduwo. Ite, because i niŋ niikuu, i maŋ kontaani. Sok le be i la, because i ye miŋ miira, i maŋ naa wo le je, i maŋ miŋ miira, Ala ye wo le fintindi. Ite ye a miira ko i be moo la, Yaya Jammeh la patiyo, APRC be warariŋ ɲaamiŋ. Ite diŋ kuruŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye Senegal samba Fooɲi kono, ka Fooɲinkoolu naji ka i toco ka i batandi. Kaatu wo lemu, niŋ i maŋ freedomoo soto, wo lemu i ye i toco le. Ite ye naa sii. Ite ye a miira Fooɲi bee be bulariŋ ite nooma le. Fooɲinkoolu i meeta ite faasaa la, i meeta i donna, i meeta i ŋaaɲandi la Gambia kono. I ye naa Fooɲinkoolu jamfaa. Fooɲinkoolu ye naa see koteŋ de. I ye naa karte, i ko i ka bula ite Fabakary niŋ i la tiimoo le nooma. Bari Fooɲi be a futuwo tandi la le. I maŋ baraka. Very sad. Adama Barrow maŋ feŋ dii ite la fo National Assembly. The great party miŋ ko APRC, ŋa a miira ite ko i ye wo le dii Adama Barrow. Barrow, maloo miŋ be jaariŋ, aniŋ i ka Barrow kata le, a ka i muuru, a ka i raayi. A ka i raayi talindi, a ka i baloo bee muu bambu tuloo. Wo mu a tinna niŋ maloo ye bo i kunto, fo janniŋ i be faa la luŋo miŋ na. Anduŋ maloo kana i kunto. Wo le be worse la kuwo bee la, niŋ a diyaata Ala ye. I maŋ kuu je ɲiŋ bankoo kaŋ foloo. Because ali maŋ foroyaa le, ali maŋ Ala je. I ye seetaanoo miŋ je, i bulata wo le nooma. Wo le mu i jooraŋo ti. Moo fuurindi. I ye a loŋ n ka audio kuntu le, n buka paree n na audio le ka wo jamfa baake pour daa lootoo keeɲaa le ye a saabu, wo le ye a tinna n ka a kuntu. I maŋ taa post dii ite la. At least i ye i ke ambassador ti, i ye i laa domandiŋ, i ka sii noo. I la dookuulaalu ye i maakoyi. I taa dundi National Assembly kono. I niŋ moolu be ɲoo puusaŋ puru la jii. I be taŋolu buŋ na feeɲaa ite. I be guwaana ke la i ɲaa kono. Poobaroolu nokos, jimboolu, i be ali nokos, i be ali lippa la, i be ali kelendi la. I be buutee ke la ali la rancaŋ moolu la National Assembly. Ka naa loo loŋ, ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Ka moolu batandi wo la National Assembly. I be ali matu doroŋ, moo fuurindo, shame on you. I maŋ feŋ soto Barrow bulu fo National Assembly. A fo a ye ke vice president ti. Kaari ŋa a loŋ ko ali APRC janjaŋ, ite ko i be a janjaŋ na wo le la. Puru ite la taa mu APRC ti. I ko, ŋa a miira ko ali, wo time n ka a moyi le ko ali ko minister postolu, ambassadorolu, ali bee be ali la palaasoolu fo la. A ko, ali ko minnu bi jee, i ye wolu bee bondi, i ye ate le ke jee. Kaatu n ka palaasoolu miŋ moyi ali la. I be palaasi kaari le dii la, i be niŋ na kele. Shame on you people. Moo fuuriŋ, ali maŋ laa Ala la. Ali maŋ foroyaa, foronteŋaalu ti. Useless people. Kodi taa lemu, wuliyaa saatoo lemu, Adama Barrow, ka wuliyaa fo a ye lemu, ka kuwolu fenke. Hiinoo Barrow, fenke Barrow, ŋaaɲaa Barrow, i beteyaata le Barrow, hiinante Barrow, fenke Barrow. General, Commander, Armed Forces. Wo maŋ ke niŋ ti. Adama Barrow, Ala ye wo niŋ too bee laa a kunto, niŋ title. Armed Forces, General, Commander, maa niŋ too jamaa faŋ. A ka a jaadi hiinoo Barrow, hiinante Barrow, fenke Barrow, faasaa Barrow, maa le ɲaadi. Allahu akbar, bak sojeeti. A laa ɲoo kaŋ, a laa ɲoo kaŋ, a laa ɲoo kaŋ, a laa ɲoo kaŋ, alwali. Ko look at these fools. Hiinoo Barrow, fenke Barrow, Barrow beteyaata le, bari Barrow i la moolu, Barrow i la moolu, i la moolu miŋ be i bala. Tedi, tedi, ko look at, i maŋ kuu je foloo. Moo fuuriŋ no. Ali ye a miira niŋ ali taata NPP, NPP gaalu bi naa la le, i ka ali ko hiŋ. I ka ali mu joŋolu le ti. NPP faŋ ko le fo. I ko ali maŋ ke foro ti. Ali ye Yaya Jammeh jamfaa daamiŋ to, Adama Barrow. Ali be miŋ na tu la, Yaya Jammeh ye miŋ bee ke ali ye. Fo NPP gaalu maŋ tara Gambia, Gambia diŋolu le nte. I ye a bee loŋ. So ali ye miŋ bee ke Yaya Jammeh, Yaya Jammeh miŋ bee ke ali la, ali naata sii bii, ali ye wo janfaa. Feŋ maŋ NPP stupid. Ali ye naa duŋ NPP kono, ali ye miŋ tara jee, ali ko ali ye naa, ali ye kuwolu control, wolu ye ali fili jee. I be ali kaba kunkuŋo niŋ ali ɲaalu la tei le, i be ali tuloo la buŋ na fo ali ɲaalu ye tei. Moo fuurindiŋ. Awa NPP, i ka kuwo bee le kale, niŋ moolu, palaasi kuwo lemu, ali, nte faŋo ye a fo i ye le, moolu be finte le, i be taa karte fee, a maŋ naa Gambiyanoolu stupid ta. Ali maŋ kendeyaa. Tapaleenu, election ali ye a suuɲaa, ali maŋ a win, wuliyaa saatoolu. Ali niŋ Alieu Momodou Njie wolu ye kuwolu dundi ɲoo kono jaŋ. Ka loo moolu ye 400,000 people le karte fayi Barrow ye. I maŋ a je bii Ala ye ali waaɲaari. President election, ali ka ali be kotota député ali kumboo to. Saayiŋ ali ka tei ɲiŋ ka moolu la, ŋa kaari lafaa député buŋ, wo maŋ ali kanandi. Gambia bee ye bo ali to. Niŋ a maŋ ke niŋ boloŋolu kono, niŋ saateeriŋolu miŋ ye a loŋ ko majority maŋ siyaa wo to. Wolu doroŋ ne, ali fenkoo soto. Kombo ka bo KMC fo Banjul. I ye miliyoŋolu miŋ ali ka i fo ali ye i dii i la. I ye a bee domo ali bulu. Miŋ na i taa domo. I ka baa futuwo le tandi ali la. Yaa. I maŋ i daa soroŋ noo, i ko i ka NPP yaa, ali ka ali buloo. Foɲinkoolu, wolu ye baa futuwo tandi ali la. Fabakary maŋ taa ɲomeya député ɲini jee. Ali ko ali ye naa Foɲi kono. Ali ka a fo Foɲinkoolu mu tribalistolu. Ka a fo ko haa, ali tiimoo moolu. Haa, ŋa i je le, i be a fo ko haa, i ka safeeroo ke, haa, maybe it's a tribalist, wala i maŋ karte dii Fabakary la moolu. Jamaa, Gambia bee ye Fabakary, Mandinkoolu ye bo a to. Joolaalu ye bo a to, Karankoolu ye, kaatu sii saba. Jaata be Mandinkoolu kono, a be Joolaalu kono, a be Karankoolu kono. Saayiŋ Fabakary mu muŋ ne ti? A ko ate mu Mandinkoo le ti. Bari niŋ Jaata be dulaa bee, niŋ siyo bee kono, a si a faŋo bondi noo niŋ siyo bee kono baŋ? Jamaa le ye Mandinkayaa samba a kaŋ jaŋ? Joolaalu le niŋ faasaa je, i be bori la a nooma suuta tili. A moo kurimmaa, watama ye a fo a ka Barrow faŋo la kodoo muta. A be kali la wolu la, a be danka la. Wolu le be a escort. Foɲi fondinkee bee si finti. I bee ye tee siti. I be Fabakary escort la. Ite feŋ loŋ na faŋ fo niŋ kuu be keriŋ. Tomboŋ faŋ ka, i ka a fo niŋ ate le faŋo darajata Adama Barrow ti Gambia. Niŋ a be finti la a la buŋo kono, a be taa la larii dulaalu to. Aniŋ a ka bendindiroo miŋ soto, aniŋ a ka kibiroo miŋ ka ke a la kuwo la, aniŋ Adama Barrow moo koo ke soto Gambia. Moo bee ye wo je le. Foɲi fondinkee bee si finti. Kombo, Jankata, moo wo moo be APRC to, biriŋ jaŋ fo Basse, i bee si naa loo Fabakary, moo bee be a ŋaaɲandi la. So a ka makunkuŋo dendi. A diyaata Foɲinkoolu la, ali ye lebali ɲaa wo ɲaa, a diyaata itelu le. Ali ye ali ɲaa duŋ Foɲi la. Ali ka ali ɲaa duŋ ali faŋolu la. Bari baa futuwo faŋolu tandi ali la. Haa, niŋ a diyaata i la moolu ye, n ka miŋ je be miŋ safeerolu miŋ be i la, a diyaata Foɲi le ye, a diyaata itelu le ye, Joolaalu le mu i ti, i proud i la Joolaayaa la. Niŋ ali ka ali te i respect la niŋ bankoo kaŋ, ali ko i te dahaa la, bankoo bee le te dahaa la. Foɲi is a first region. Atelu maŋ ali faŋo loŋ. Biriŋ i be ali faasaa la, i be boriŋ boriŋ ne i nooma. I maŋ wo fo de. So i ye naa ne i ye i janfaa, i ye naa sii kono de ko i bula i nooma. Ite le mu jamaa ti? Ite si wini Foɲi kono? I niŋ i la niŋ rancaŋ groupe. Tapaleelu. Foɲinkoolu ye minnu sindi, i ye Foɲi janfaa, Foɲi si i janfaa, i Foɲi diŋ kurummaalu. I bulata ite nooma, i niŋ Adama Barrow. I taa, bari ka a fo ko haa Joolaayaa le a tinna, Foɲinkoolu maŋ soŋ karte dii. Jamaa, fo duŋ i loota Foɲi la? Bari i la moolu minnu loota jee, fo Joolaalu le nte i ti? Bari i ye i ɲaa duŋ Foɲinkoolu la le, i ye i janfaa. Foɲi fanaŋ ye i ɲaa duŋo tandi, i ye baa futuwo tandi i la, i ye i bo i to. Fo janniŋ duniyaa baŋ na luŋo meŋ, ite si Yaya Jammeh win noo Foɲi? Barakantaŋ, i maŋ taa ɲoomi, aniŋ kansulooyaa i te a soto la wo to. Nonsense. I maŋ taa dulaa to fo National Assembly. Ɲinaŋ i be i daa tee la le, i ɲaa be jiyo bo la, i daa be jiyo bo la. Ɲinaŋ i be lipa la National Assembly. Shame on you. Maloo be faari baloo ba, i maŋ kendeyaa. Aniŋ miŋ ye a je i si a loŋ ko i maŋ happy. I maŋ kendeyaa. Niŋ i be taama la i dammaa la, a ka ke i fee le ko hani. I te kontaani na. Because i ye miŋ dundi ɲoo kono, Ala be wo le bondi kaŋ. I te kontaani na. Niŋ i ye laa i buka suutoo sii noo, at least wo naa ambassador palaasoolu dii i la. I si tara noo jee le, i ka i foɲondiŋ, i ka i la maŋ feŋke, wo le ye i fisiyaa. National Assembly faŋo niŋ i dunta jee, i daalu be jiyo bo la, i ɲaa be jiyo bo la, i ŋaŋaalu bee be jaariŋ. I keebaayaata. Kaatu i buka kayitoo faŋo karaŋ noo a ye correct, i ɲaa la keeɲaa. I maŋ i faŋo sutura wo kaŋ. I ko great party miŋ mu ko APRC. I ka taa wolu dii niŋ moo halakiriŋo. Bari i niŋ a bee kanta. Bari ŋa baa futuwo tandi i la niŋ APRC niŋ i faa tanta, i baa tanta, i maŋ a loo. A baraka te i la, a hiina te i la, i maŋ a semboo soto, a daraja te i la. Soko ka niŋ APRC taa Yaya Jammeh bulu ka a tiiɲaa. I kuŋolu be fara la niŋ Gambia kono. I niŋ i la kabudoo moolu, ali niŋ maloo be tu la fo janniŋ ali be faa la luŋo meŋ. Janfantuŋolu, Ala jawolu, kiilaa jawolu, annabi jawolu. Moo, ali maŋ foroyaa Ala ye, ali maŋ foroyaa, jonkaraa joŋolu. Ala ye sii, ali ko ka moolu disturb National Assembly kumuriŋ na. Ɲinaŋ ne i be poobaroo ke la i ɲaa kono, i niŋ i la moolu. Ka ali pacak, ka ali ɲaa bee bineegari niŋ ka i nokosi niŋ dulaa to. Ka laaji niŋ jimboolu ka ali lipa fo ali nunku. Ŋa ali ke bileetoo ti, ŋa ali fayi Banjul baa kono. Ɲii baalu ye ali domo kiliŋ ke. Moo fuuriŋ. A fo ti ka fo, ŋa ali kontoŋ, ala baraka, somandaa la. Ali maŋ na sunkari siyaa, moolu bataa diyaamu tomboŋ naa la niŋ motherfuckers group. A balafaa warata le. Wo le maloo be laariŋ kaŋ, aniŋ i be niŋ maloo soto la Fabakary. N ko aniŋ Barrow ye ke ambassador ti, waraŋ ye ke minister ti Gambia kono, fo i malu fo janniŋ i be faa. Billahi wallahi tomboŋ jaata. Aniŋ i furee be laariŋ i be malu la le. Nte le ye ɲiŋ fo i ye. Niŋ i maŋ a fo moolu ye, ali ye n faa. Fabakary, billahi wala i be ɲiŋ dewo miŋ bee la, i niŋ niikuyaa la, i buka suutoolu sii noo, i niŋ maloo be Gambia kono. Miŋ be i bulu, darajoo miŋ be i bulu Gambia kunuŋ, aniŋ bii feŋ te i bulu, i la ɲiŋ rafirafa moolu miŋ be i nooma, wolu wonteŋ. APRC fondinkee miŋ ka boori ite nooma. APRC fondinkee miŋ ka i doyi ite ye. APRC musoolu keelu, m bee be kiri kiri la jaŋ, biriŋ diaspora fo Gambia kono. Niŋ fooɲinkoolu miŋ ali ka a fo ko, haa, fooɲinkoolu, haa, Fabakary, haa, ite be a fo kaŋ, ite faŋo niŋ i la moolu ka miŋ miŋ, haa, ŋa a loŋ fooɲinkoolu, tribalist le a tinna i maŋ paree korite dii la Fabakary. Who are you? Fo fooɲi le mu i baa niŋ i faa yaa ti baŋ? Itelu taa mu APRC ti baŋ? Barrow ye halakoo miŋ ke fooɲinkoolu la, ka ite ɲaa ye wo je. Ite maŋ i faŋo je, i maŋ sila Ala la, i maŋ sila feŋ na. I ko m batuta Adama Barrow yaa, biriŋ 2017, ite ye Yaya la patiyo taa, i ka a diyaa jawo la, miŋ ye a loŋ ko a ye fooɲi bee toora, a ye Yaya la feŋo, ite Fabakary ɲoŋ mu a ɲaandiŋo. Biriŋ Gambia loota, duniyaa history loota, moo nene maŋ a je, i niŋ Adama Barrow bee kanta le. I ye wo la patiyo taa. I ka a tandi Barrow le ko i faa la taa mu ɲiŋ patiyo ti. Ite le ye a loo. Moolu ye ŋaniya miŋ bee soto ite. Adama Barrow ye miŋ ke fooɲi kono, a ye miŋ ke Yaya la. Fooɲinkoolu maŋ sila, i maŋ malu, i ko i kana a bula ite Fabakary la nooma. Niŋ duŋ ite le barakata, bari fooɲinkoolu ye baa futuwo tandi i la le. I niŋ i la tiimoo moolu. N ko ali bee ali maŋ futu, ali ɲaamaata le. Ali maŋ kendeyaa. Niŋ ali malu, maloo le te ali la. Maloo, hadamadiŋo miŋ maka malu. A maka malu. Masiiboo loŋ. Malu te atelu la, foroo teŋ ali ti. Foroo ka malu le. Billahi wallahi tallahi. Foroo ka malu le. Foro diŋo. I ye moo janfaa, fo i malu i ye bori. Bari alitelu maŋ malu soto, ali maŋ sila Ala la, ali maŋ malu. Niŋ i maŋ a je ka taa i ko fooɲinkoolu le ɲanta karte dii, i la moolu n ka a je, i la ɲiŋ kabuduŋ dantaŋolu miŋ ka i support. I ka a fo le ko, aniŋ Facebook o to, Fabakary, ŋa a jiibee ko niŋ i ye a je fooɲi maŋ karte dii a la, maybe tribe loŋ. A niŋ a diyaata, ali ye a fo tribalist. A diyaata itelu le ye. Ali moo halakiriŋ maalu, biriŋ Yaya Jammeh ye ali patiyo karafa ite la, Gambia bee ye a loŋ ne ko Yaya maŋ tribalist jiibee wo to. Fo Joolaalu doroŋ ne be wo executive o kono? Sii jelu le be a kono? Ite mu muŋ ne ti? Jaata be Joolaalu kono, a be Karondinkoolu kono, a be Mandinkoolu kono. So, ite be i faŋ bondi la wolu bee kono ɲaadii? Kontoŋo miŋ be Siisa bo, Karondinkoolu, Jaata be i kono le, a be Mandinkoolu kono, a be Joolaalu kono. A fo, ite be i faŋo bondi la noo wo kono ɲaadii? Ŋa a miira a be Suruwaalu fanaŋ kono. So ite be i faŋ bondi la noo wo kono muŋ ne la? I be i faŋ bondi la noo Joolaalu kono muŋ ne la? Ite se bo noo Joolaalu kono. Ite se bo noo Mandinkoolu kono. Ite se bo noo Karondinkoolu kono. So muŋ ne keta? Jamaa le ye ite janfaa. Joolaalu borita i ye le, Suruwaalu borita i ye, niŋ APRC moo wo moo bi jee, Fabakary ye a kata ite ye. I naata n moolu jamfaa piriki, biriŋ fuloolu la. Kaatu APRC partiyo moo bee ye a loŋ, a siyo bee bi jee. Gambia bee ye wo loŋ. Moo bee ye wo loŋ. Moo bee le ye wo loŋ. Ko siyo bee le be naka APRC partiyo kono. Ite naa wo moo bee taa, i ye m bee fadiŋ ɲaato jaŋ pam. Moo bee kuŋo takita. Ite Fabakary la kuwo ye a tinna teeriyaalu kuntuta. Moolu dammaalu ye ɲoo neŋ jaŋ. Moolu dammaalu ye ɲoo kacabu jaŋ puru ka ite faasaa, ka ite fenke, ka ite ŋaaɲandi Gambia kono. I ye naa seyi, ite ye moolu jamfaa. Ite ko i ye sii, Ala ye i buloo kosi, i ye i doŋ Gambia kono. Fabakary, billahi wallahi tallahi. I maŋ kuu je foloo. National Assembly le mu baŋ, feŋ ko ite la kuwo be ɲaamiŋ. Ite miŋ la kuwo be ɲaamiŋ, Adama Barrow maŋ feŋ dii i la fo wo, ka taa duŋ wo to, i daa be jiyo bo la koteŋ de, i ɲaa be jiyo le bo la. Niŋ i be diyaamu la, i daa be jiyo bo la, i ɲaa be jiyo bo la, kayitoo niŋ i be a karaŋ na, i ka a nakindi i ɲaa, i ka specsoo taa le, i be kayitoo ke la teŋ. Lamoyi buka paree ka a riiti noo fo a ye correct. I ye naa seyi, i ko i ka taa ite dundi National Assembly puru i ye i la life bee ke diyaamu ti, fo i ye ŋaŋa le ka jaŋasi. Kaatu i daa le ka jiyo bondi i ɲaa, so i si a loŋ ko wo to saayiŋ ite la diyaamuraŋo banta le. Biriŋ i daa le ka stade jiyolu bo la, i ɲaalu be jiyolu bo la, i ɲanta resign na le, diyaamoo niŋ na karoo la le. Maybe niŋ a ye ambassador palaasoo dii i la, i la dookuulaalu si i maakoyi noo, i ye dookuwo doolu ke, i ye relax domandiŋ. Aniŋ wo bee maloo te bo la i to de, fo saayaa. Kaatu niŋ kuwo maloo, wo te bo la noo i to fo saayaa, maloo bi naa i soto la Gambia. Wo, fo ila yomidin, fo siraati. I niŋ wo maloo be tara la le. Kaatu Ala buka juloo duŋ a ka a joo le. So a be wo le ɲaama. Bari ka a fo ko congrats, congrats Fabakary, a maŋ maloo bondi i ɲaa to, i buka suutoo sii noo. Ite, this is very same. I ye party muumee miŋ ko great party miŋ ko APRC. Ite ko i ye wo taa i ye a teyi. Ite ko ite le taa mu wo ti. Ka moolu bee kuŋo tourner jaŋ, ka moolu bee kuŋo takindi. Ka moolu disturb, ka moolu niyolu kuyandi. Moolu niyolu kuyaata, moolu fitiita. Gambia bee dunta ɲoo to, ite Fabakary Tombong Jatta. Ala ye naa siyaa, a ka buloo kosi ite le. I maŋ kuu je foloo. Niŋ National Assembly, i be i ɲaa nokosi la jee le, i ye poobaroo fayi ali ɲaa kono, i ye kaani pacaki fayi i ɲaa kono, i ye ali bineegari National Assembly, i ye ali lipa National Assembly. He, laa ilaaha illallah. I be a loŋ na jatoolu le bi jee, ali ŋa taa. I be tara la jee de. Moolu be kelendi ke la atelu la. Gambiyanoolu be ɲapilaalu kaŋ National Assembly, ka ali kurupeŋ kendeke. Leemaaroolu ka a ɲika ka a samba National Assembly. Ka ali lipa, fo n ka ali fayi mbedoolu kono. Moo fuuriŋ. Adama Barrow ye miŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ite bi taa miŋ fo la National Assembly. Wuliyaa, wuliyaa, fo i ye keebaayaa. I kotoota fanaŋ, i maŋ resign. I ɲaa be jiyo bo la, i daa be jiyo bo la, i buka kayitoo karaŋ noo. Adama Barrow be ɲiŋ ke ɲaamiŋ, a maŋ i maakoyi kuu la fo National Assembly. Shame on you. Moolu la party muumee ite ye a taa, i ko i be a teyi la jaŋ. Bari i maŋ a je ŋa baa futuwo tandi i la, comme majority be Yaya Jammeh la nooma. Ite la ɲiŋ keeɲaa bee, maloo be laariŋ i kunteemoo kaŋ. A maŋ taa feŋ dii la ko National Assembly. Look at you, Fabakary. This is very sad. I dii la ɲiŋ kabudoo bee niŋ wuliyaa diyaamoo, wele, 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 wele. Ali la groupoo bee, ali ye miŋ bee ke Adama Barrow la kuwo la jaŋ. I maŋ taa feŋ dii la fo National Assembly koteŋ. I be muru naŋ wo le kono. I la keebaayaa be ɲaamiŋ, puru i ye taa i ɲaa be jiyo bo la jee, i daa be jiyo bo la. Niŋ i be kayitoo riiti la, i buloo fo a ka lafi jara jara la. I ɲaa be fenke la. Barrow maŋ i dahandi. A ye a fo i ye ko at least, taa ke ambassador ti banku kaari faŋo to. I ye i foɲondi jee. I ye i deyi diyaamoo faŋo la. Aniŋ niikuyaa be laariŋ i kaŋ, i si a muɲaŋ wo to doroŋ i ye i deyi. Bari silaŋ niikuyaa be laariŋ i kaŋ, i taa National Assembly, i ye i poobari jee, i be i nokosi la jee, aniŋ Gambiyanoolu te i fili la jee. Billahi, wo le ntelu Noto Alliance National Assembly, aniŋ ɲiŋ UDP nkoolu miŋ bee winita niŋ independent ŋolu, n ko ali la moolu nte independent. I be lipa la ɲiŋ Assembly, i be ali tuloo buŋ na, i be ɲapila kaŋ taabuloolu ye, kurupeɲoo ye tindi ali kaŋ. Wuliyaa saatoo National Assembly, a te wooku la. Ite be ɲaamiŋ teŋ. Kaatu Sidi Njai le faŋo, ite siyaa baata wo le ti. Ite wo be kotooriŋ teŋ. Ite tuloo buŋ National Assembly, i ye i ɲaa fayi poobaroo niŋ ka nokosi ke i ɲaa kono. I te a je la koteŋ forever. Maloo, maloo i ɲanta a soto la le, Fabakary. Shame on you. Ite niŋ Great Party taa ka a dunduŋ ɲoo kono because of Adama Barrow, moo halakiriŋo. Saayiŋ bii tiloo la, wo Adama Barrow, wo meeta joo feŋ na fo a ko i ɲanta muru la nasalaalu. I ye a miira niŋ mu, because maloo le be i fee ɲoo la. Ɲiŋ maloo te bo la i to de. Hani i ko i ye i ke ambassador ti, wo ye i ke vice president ti Gambia, ɲiŋ disgrace te bo la noo i to. Because ite tiikaata le ko, niŋ patiyo i faa le ye a loo. Ite le taa mu APRC ti. I ko ite le barakata Yaya Jammeh, bari ŋa baafutuwo tandi i la le. Ala ye a tandi i la Yaya Jammeh le barakata i ti, i generation woorowuloo bee. Ate le barakata i bee ti. Moo kurunnu. I maŋ a la patiyo, i te a tee la noo. Ŋa a fo i ye le. Because moo seneŋo lemu. Ali muta ŋaniyo la. Ali be bataa la teŋ ne, ali be diyaamu la teŋ ne, fo ali daalu ye fara. Ali te feŋ soto la noo Barrow bulu miŋ be correct la. Ko dindiŋo miŋ ye a dii ali la, ali hadamariŋolu. Hani bii, ali maŋ kontaani soto Adama Barrow la kuwo to. Biriŋ ate le ye Yaya jamfa, ali taata Barrow yaa. Ali niŋ NPP gaalu be ɲoo la. Ali ko i ka ali naji dulaa bee le to. I maŋ lafi ali ye i kuu i kono. Because i ko ali mu jamfantuŋolu le ti, ali ye Yaya jamfa ɲaamiŋ, ali be itelu faŋo jamfa la. Because atelu ye a miira Barrow, tooɲaa bumbaŋo lemu, Mister Ibu, toolee, a ŋaniyo butoo be sunkandiŋ, jeloo doroŋ, moo kuruŋ baa, banku diŋ jawu baa, presidentŋo miŋ maati Afrika la taarikoo kono, duniyaa la taarikoo kono, n nene maŋ a ɲoŋo je. A la kuruyaa, bankoo be toora le, moolu be halakiriŋ, a ye moolu la bankoo naafuloo taa, a ye a ke jeeniraŋo ti, a ye a ke tulundaŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ka minister taa, i be jeenoolu niŋ tuluŋolu miŋ na, i be moolu la bankoo naafuloo bee kasaara, aniŋ a noomalankoolu. Ali moo fuuriŋ diŋolu. Ite ko i ye naa naŋ, wo Adama Barrow, a maŋ i maa je, a maŋ i joo feŋ na fo National Assembly. I niŋ i la moolu, ali malu butu farariŋ, malu te ali la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ɲanta bankoo fara la bii, ali duŋ jee. Ali ka Fabakary National Assembly, i ka a fo i ye congrats, shame on you. I be daariŋ daamiŋ, i buka sii noo, i buka suuta sii noo. Ŋa baafutuwo tandi i la le. I be ali ne Yaya la barakata, ali yelema woorowuloolu bee ti. Nte le ye a fo. A bee. Moo fuurinnu. Ali maŋ kuu je. Moo halakirinnu. National Assembly kumuriŋ. Haa?